Slušaj, rekao sam ti već jednom i reći ti još jednom i nikad više. Najveća tvoja greška je u svemu što uraze ljude tako U posao uvlači. sve međusobno uraze ono... Uvlačiš u isti posao. A ne znaš ovdje. Zato da ne diram s ove migu, da nije migu sad ovako liđono. U glavu. Evo da radiš prijateljski. Ko će nam saučiti još ići? Ti nisi stanju sebi 2 dana, sebi će da dolaziš ovdje ima za plijeve, za cigara, za osnovne stvari, za sebi. Non stop donji ima dvigo. Nećeš da poslušaš jedan radi sam. Ne mora on dok učit, bola, šta vam je? Ne mora, Zove me nasta. Neka se sad... ne mogu da vjerujem do te visine da ovdje ne može, brate. Evo ne tvojići dok... Ne mora dok učit, bola. Molim te, da Pa brate, ako ne mreš proti srca, onda imaš dobro da shvataš da ljude svađaš. Ne mora dok učit, kare. Sam je priznao. Ovo je istina, ne možeš dok učiti.